Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра, регион тулашӗнче тӗрлӗ форум, ҫавра сӗтел иртет. Канмалли кунсенче Шупашкар Арбачӗ самана таппинчен маларах утакан куравпа пуянланчӗ. Архиври сӑнӳкерчӗксемпе анлӑ усӑ курнӑ. Унпа пирӗн ӗҫтеш Регина Кубайкина паллашрӗ. Чӑваш халӑхӗпе, чӑваш халӑхшӑн шутласа, пуласлӑх ҫинчен шутласа, чӗлхе пирки шутласа, ачалӑх пирки шутласа, пирӗн пирки шутласа чӑнах та нумай-нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ курав республикӑра пурӑнакансене те, тӗнчен ытти кӗтесӗнчен килекен хӑнасене те илӗртет. Куравра 36 стенд. Курмалли, тишкермелли нумай. Вӑл кунта гимназинче вӗреннӗ вӑхӑтра ӳкернӗ. Ҫак класран гимнази пӗтернӗ чухне ылтӑн медаль пӗрре пулса, ҫав медаль пирӗн Иван Яковлева тивет. Вӑл питӗ тӑрӑшса вӗреннӗ, ӑслӑ пулнӑ. Хӑй гимназире вӗреннӗ, ҫав хушӑрах чӑваш ачисене вӗрентме пуҫланӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владислав Кондратьев курава хатӗрленӗ. Вӑлах Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ логотип ӑсталанӑ. Яковлевӑн ҫамрӑк чухнехи сӑнӳкерчӗкӗсене унччен курсах кайманччӗ. Вот паян вӗсене курни мана, паллах, пӑртак чунра тиврӗ тесен те юрать. Мӗншӗн тесен унӑн куҫӗсем, унӑн питӗ ҫавӑн пек хастар пӑхни, вот мӗнле каламалла, ҫав вӑхӑтрах вӑл пуласлӑха курса тӑнӑ пек туйӑнать. Шкул ачисене те кунта питӗ кӑсӑклӑ пуласса вӗрентекенсем иккӗленмеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев тӗнчипех паллӑ ҫын. Мӗншӗн тесен вӑл букварь тунӑ, алфавит тунӑ эпир ӑна пӗлетпӗр. Ачасемпе шкулта вӗренетпӗр. Чӑваш халӑхне панӑ халал пур. Вӑл тӑватӑ чӗлхепе тухнӑ. Тата Иван Яковлевич Яковлев пин ытла шкул уҫнӑ. Ҫавӑнпа палӑрса тӑрать те ӗнтӗ вӑл. Ачасем валли, пуҫламӑш класра вӗренекенсем валли калавсем ҫырни пур унӑн. Ҫавӑн пекех тата Евангелие куҫарма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев.